po, bago-bago. Sige po. Diyos maray na hapon po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone, likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalang kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Please all rise to start our novena to Saint Jude Tadeus. Hearts all filled with sadness, saints should call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy by every if it be His holy will. Like you I long to be, evermore expressed, now and eternally. Love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art. Change to joy by every if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ
whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you, who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help, where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Here, make your requests. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors, and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you, God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid, that I may praise the mercies of God. All my life, I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence, we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, and we shall be saved. Saint Jude, pray for us. And for all who invoke your aid. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kang sa imong pangataman, sa pagtaumo kang samong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan, na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban.
Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang. Dai mi nasabutan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salang gibo. Asin ngunyan, namamatayan mina an padusang balik kan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuton na ama. Sa saimo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugari sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kang sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa satuyang mga pamiibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat, dulot ni Joey B. Alaurin, ni Ronald Pacamas Nibreja, ni Mr. and Mrs. Jaime Martino Antes, asin ni Mr. and Mrs. Renato Abijuela. Espesyal na mga kahagadan for safety and successful operation of Lorna Manggubat, dulot ni Mia Celerio and family, to pass the licensure exam for architect ni Michelle D. Nava, to pass the criminology licensure exam this February 2026 ni Paulo B. Brioso, for fast recovery and good health of Edita by Anonymous, for GR ni Amron, asin special na kahagadan ni sarong devotee. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag, ki Mariano asin Cristina, dulot kan Baliaran family, ki Rosita, kan Kumon, Legazpi City. 5th death anniversary of Carl ni Mila Palangka. For Mauro, Ines, and Severino Sr. ni Mean Listana Lobos. Ki Sister Reginalda OSB, and for All Souls in Purgatory by Mary Agnes. For All Souls in Purgatory by Lily Raitana and Rosemary Melia and family.
Sa liwat, Diyos maray na hapon po sa Indogabos, ngunyan Webes sa ikaduwang simana sa ordinaryong panahon. Magtirindog po. Kauman ang daing makakaagaw, kung ikamuya sa samuyang tahaw. Kauman ang daing makakanen, kung kami sa imo minapuli. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, kasabay kan pagtiripon tangunyan sa kaumawan ni San Judas Tadeo, ang simbahan nagsiselebrar man kan kafiestahan kan sarupang santo, si San Vicente, sarong diakono asin sarong martir, modelo nin paninindugan sa satuyang pagtubod. Punanta ang selebrasyon, enot sa pag-ako kan satuyang mga kasalan, mantang nagsasarig sa pagkaherak kan mahal na Diyos. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan maherak ka. kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo, mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurug sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, sagkod paman, kahiraking pabulo sa samo an sa imong espiritu. Tanganing an samong mga puso, pakusugon kan sa iyang mapangyaring pagkamuot. Nahuli ka ini an martir na si San Vicente, nang gana, tumang sa gabos na pasakit nin hawak. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa enot na libro ni Samuel. Pagkagadan kang Filisteo, nagpuli na si Saul asin si David. Si hading Saul, sinabat kan mga babae, hali sa mga banwaan nin Israel, nag-aarawit asin nagsasarayaw, sa tugtog nin gimbal patin lira asin maugmang pagkurahaw. An mga babae nag-arawit. Nagada ni Saul ang sa iyang mga rinibo, si David ang sa iyang manampulong ribo. Naanggot si Saul, huli ka ini. Sabi niya, manampulong ribo ang itatao ki David, alagad manang ribo sa nasako. Ano pa ang mapapasaiya, kundi ang pagkahade? Puon ka ito, maraot na ang paghiling ni Saul ki David. Tinaraman ni Saul ang sa iyang aki na si Jonathan, asin ang gabos niyang surugoon, nagadanuninda si David. Alagad si Jonathan, namuot na gayo ki David, kaya pinatanidan niya. Si Saul na sa kuyang ama, nagmamaot na gadanon ka. Kaya mag-ingat ka sa aga, magtago ka. Dangan iibanhan ko ang sakong ama, duman sa kahiwasan na sa imong namumugtakan. Kahurunon ko siya dapit sa imo, asin ipaisik ko sa imo ang sakong manodan. Si David pinag-omaw ni Jonathan ki Saul na sa iyang ama. An sabi niya, dai man lugod magkasala an hade laban ki David na sa iyang surugoon. Huli ta dai man siya nagkasala tumang sa imo. Ata ngani ang sa iyang mga gibo nakatabang nagayo sa imo. Itinaya niya ang sa iyang buhay, kan gadanon niya ang Filisteo,
Asin an kagurangnan nagtaunin dakulang panggana sa bilog na Israel. Nahiling mo iyan, asin na ugma ka. Ta daw tabuot mong pabuloson ang dugo na daing sala. Ta daw tabuot mong gadanon si David na dainin dahilan. Dinangog ni Saul ang tingog ni Jonathan, asin nagsumpa. Buhay ang kagurangnan, dai siya gagadanon. Inapod ni Jonathan si David asin isinaysay inigabos. Dinara niya si David ki Saul, asin giraray naglingkod sa hade, siring sa dati. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagsasarig ako sa Diyos, dai ako nin matatakotan. Nagsasarig ako sa Diyos, dai ako nin matatakutan. Kahiraki ako o Diyos, ta dinadagoso ako kan mga tawo. Bilog na aldaw pinapasakitan asin inaapi ako. Pinipiot ako kan sakong mga kaiwal, bilog na aldaw. Dakul ang sakuyang mga kalaban. Nagsasarig ako sa Diyos, dai ako nin matatakutan. Nabibilang mo ang sakong mga horasa. Nasasaray mo ang sakong mga luha. Dai daw iyan nakakalagda sa saimong libro. Ngapit masiribog ang sakong mga kaiwal kun mag-apod ako sa imo. Nagsasarig ako sa Diyos, dai ako nin matatakutan. Ngunyan aram ko na ang Diyos kaapil ko. An sa iyang tataramon sa kong inuomaw. Sa Diyos minasarig ako dainin pagkatakot. Ano ang magigibonin tawo tumang sako. Nagsasarig ako sa Diyos, dai ako nin matatakutan. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Alleluia, alleluia. Sabihon mo, O Diyos, nagdadamo ako sa mga tataramon mo. Alleluia, alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Mag-ingat kamo. Huli ta may mga tawong madara sa Indo sa mga otoridad. Hahampakon kamo ninda sa mga sinagoga. Iaatubang kamo sa mga gobernador asin mga hade, huli sako. Sa paaging ini, makakapagpatutuo kamo, dapit kan marhay na bareta sa atubang ninda asin sa atubang kan mga pagano. Kung iaatubang kamo sa husgado, dai kamo mahadip kung ano an sa indong isisimbag o kung paano an pagsimbag nindo. Sa oras mismong iyan, ipapasabong sa indo ang sasabihon nindo. Ang mga tataramon na sasabihon nindo, bakong hali sa indo, kundi sa espiritu kan sa indong ama, na iyo ang mataram sa paagi nindo. Ang tugang, ipapagadan kan sa iyang tugang. Ang aki, ipapagadan kan sa iyang ama. Tutumangon kan mga aki an sa indang mga magurang asin ipapagadan. Ikakaungis kamo kan gabos, huli sako. Alagad, an magdanay sagkod sa katapusan, makakaligtas. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Punan tapuan sa tuyang paghurup-hurup sa sarong hapot. Is silence always good? Ang pagiging tahimik ba, ang pananahimik ba, ay laging mabuti? Hindi. There are two kinds of silence. Good silence and bad silence.
Good silence, example, what you're doing now, we fall silent so we can listen, pay attention. We are silent when we pray. Good silence. Pag ang duwang tao namumuot, sasabihin ta, lalagay sa tahimik. Good silence. But there is a kind of silence that is not good. Halimbawa, ang pananahimik pag igwang inaapi. Ang pananahimik dahil walang pakialam, apathy, indifference. This is not a good kind of silence. Piguulayan ta po ini dahil nabubuhay kita sa sarong panahon kung sain igwang nananaig na culture of silence. Manahimik ka na lang para hindi ka madamay. Manahimik ka na lang para hindi ka mabash online. Manahimik ka na lang para hindi ka ma-judge ng ibang tao. Keep silent. Just be quiet. Sabi ninda, less words, less mistakes. Manahimik ka na lang. This culture of silence is that tendency na daina sa na magtaram kan marhay sa kan totoo dahil natatakot o dahil iyo an konbinyente o dahil mayo kitang pagmakulog. And many times this bad silence feels like the safer option. Digdi na sa nakita, tamas safe kita digdi. Pag nanahimik tayo, walang makakapanakit sa atin. Pag nanahimik tayo, kampante, tahimik ang ating buhay. Bahala na siguro ang iba. Bahala naman sindang magsurog kan sa diri ninda. But our celebration today demands that we ask ourselves an important question. Kung tatawan po kita nin opportunity na manindugan para sa katotohan, manindugan para sa hustisya, masilensyo ba kita o dai? When we are silent, does our silence serve God and others? Or does our silence merely serve our own comforts? Magayon po ang example na tinatao sa tuya kan simbahan sa pinag-uulayan tangunyan. Today, aside from celebrating our dear patron Saint Jude on a Thursday, the church on this date, January 22, is also celebrating the feast of another saint. His name is Vincent. This is not Saint Vincent Ferrer na Dominican na sa images may pakpak. This is also not Saint Vincent de Paul, who is the founder of the Vincentians or the Congregation of the Missions. This is another Vincent, a third Vincent. He comes from Saragossa in Spain. He was a deacon. Sa laog po kan simbahan, an ordained ministers arugmi, igwang tulong klase, obispo, padi, diakono. Pero kaibtong panahon po, kan mga inot, early church times, wala pa man pong padi. An igwalang, so 12 apostles, pinamanahan ang mga obispo. Dangan, sabi sa Acts of the Apostles, kandain na ninda maatindiran ang mga dukha, mga balo, saka mga ilo, na importante sa puso kan simbahan, they needed to choose 7 men. They were the first deacons. Yaon po ini sa Acts of the Apostles. Kaya ang mga inot na ordained ministers, obispo, saka diakono. The priests will come later. Kan darakulon na ang mga Kristiyano, saka pa sa na mapili nin mga padi na ipapadara sa mga parokya. But right now, we're talking about deacons. Ang mga diakono po, ang trabaho ninda sa simbahan is to assist bishops and later assist priests. Ang distinction ta po sa present time, ang padi, arog ka ini ang stola, ang diakono, itong diagonal, sash. Ang mga diakono, ang trabaho ninda, to proclaim the word of God, pwedeng magbasa kan ebanghelyo, magsermon, pwedeng magbunyag, pwedeng magkasal, pwedeng magbless. Pero digdi sa altar,
kataid lang sinda kan padi sa kan obispo. Aside from that, sa luwas kan misa, igwa pa sindang ministry of charity. Ang mga diakono, ang trabaho ninda, mag-atindir sa mga balo, sa mga dukha, sa mga ilo, mga daing magurang, mga napabayaan, neglected of society. Balik kita sa diakono na pigse-celebrate tangon niyan. Ang ngaran niya si Vincent. He was a deacon during the early times of the church, kung sain ang mga Kristiyano da ipaako sa kada ipanasasabutan kan sosyedad. Kaya kadakol po kan mga anggot dagit sa mga Kristiyano, pinapadakop, sinusurulo, ginagadan. Sarong aldaw, dinakop po ang obispo ni Vincent, ang ngaran Valerius, kasabay siyempre ang diakono dahil alalay niya. Kung sa inan obispo, yaon ang diakono. They were together, they were arrested by Spanish authorities dahil nga ni kan sa indang pagiging Kristiyano. Kaya lang, kanyaon na po sinda sa court trial, dai po makataram ang obispo because at that time, he was probably already very old, Valerius, and had a speech impediment da ikayang surugon ang sadiri. Sa siring na sitwasyon, da iman pwedeng magsilensyo sana ang diakono. And so, on behalf of the bishop, on behalf of the church, and on behalf of Jesus Christ and His gospel, nanindugan ang diakonong si Vincent. He stepped forward and courageously spoke. Magayon pong magtaram si Vincent. He was fearless in proclaiming the gospel of Christ. As in, dahil kan sa iyang gayon nin pagtaram, dahil kan pag-defend niya kan sa tuyang ebanghelyo, ikinauyam po siya kan Roman authorities. The Roman governor had him subjected to physical tortures. Pinasakitan si Vincent sagkod na magadan. But while he was suffering, daipo binayaan ni Vincent ang Kristiyanong pagtubod. He remained steadfast. Dahil nasasabutan niya na pwede ko ta nang magsilensyo na sana siya, pero bako po yan ang pangapudan kan ebanghelyo. In the gospel today, we heard that the test of our faithfulness, of our witness, na ipapadakop kita, iaatubang sa mga hukom. Pero sabi kan kagurang nandigdi, he says with assurance, na dai matakot sakaling mangyari iyan, dai matakot na mag-isip kung anong itataram, because the Holy Spirit, whom we received at baptism and confirmation, will teach us. Papasabungan kita kung anong itataram. Dain matakot, yaon ang Espiritu sa mga oras na pigsusukol, binabalo, ang satuyang pagtubod. Dear friends, this is the invitation of our celebration this afternoon. The invitation is to imitate Vincent. May oras para manahimik at may oras para manindigan. Kung ang ngaran kan sa tuyang kapwa, pigpapakaraot, dai po magsilensyo, magtaram. Pag may kapwang rinaraot ang ngaran, aram mo na bakong totoo, dai po magsilensyo. Kasalan po, anda ipagtaram, kung aram mo kung anong totoo. Speak up. Defend the name of people, not just your family and friends. If you know the truth, defend the truth. Kung ang mga tao may pinag-uulayan, dangan aram mong sala ang pig-uulayan, aram mo kung anong totoo. You have the Christian obligation to teach. Tukduan ang kapwa, giyahan ang dai nakakasabot. That is charity. Parte po kan pagkamuot sa kapwa, ang pagtukdo sa dai nakakasabot. Sa hampang po kan kapwang inaapi, pag-aram mong igwang inhustisya, kung igwang tawong nangangaipo, da ikayang surugon ang sadiri niya, speak up. Surugon ang mga maluya, manindugan, magtaram, obligasyon po, yan kan sarong marhay na Kristiyano. Become like Vincent. Stand up for Christ.
Stand up for the gospel and for the church. Stand up for your Catholic faith. Totoo, igwa pong culture of silence sa satuyang sosyedad. Totoo, di man po kita ito torture, lalo na digdi sa Albay. Our region across the Philippines is the largest Catholic region. 92% po ang mga Katoliko sa Albay. Kita ang pinaka-dense Catholic population sa bilog na nasyon, wala man pong inaapidigdi dahil Katoliko. Pero ibig sabihin na binabalo ang satuyang pagtubod. Our Catholic faith is tested every day. People will tell us to do things anyway. Ginigibo man kan gabos, gibuhon ta na. Gibuhon ta na ini, wala man makakaaram. Secret lang. Taguon ta. Dear friends, our Catholic faith is constantly inviting us to grow with integrity. Di man po ini kayang hiridalian. Ang perfect integrity, di man po kayang ma-achieve sa buhay na ini. Pero ibig sabihin na daita na paghihinguwahan, paluway-luway po kitang nagrarani sa perfection. We strive to imitate Christ and the saints, especially the martyrs. Dahil pag nagtatarampo kita sa atubang kan inhustisya asin mga kautikan, nagiging boses po kita nin paglaom. Nagiging boses kita kan mga mayong boses. Makaarog po lugod kita ki San Vicente. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sakuyang sakripisyo, asinan sa indong arualdaw na pagsakripisyo. Akuon man lugod kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, magkanigo sa imo ining mga atang na dinudulot mi sa pagrumdum sa paladan mong martir na si San Vicente nin Saragossa. Tanganing huli sa iya, ini makapaggayagaya sa imong kahalangkawan, siring na ang pagpabulos kan sa iyang dugo, nagin mahalaga sa atubang mo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sain, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Huli ta ang dugong pinabulos kan palada na martir na si San Vicente sa pagpahayag nin pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arog kay Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngangalasan, linulubos mo sa kaluyahan ng kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan virtudes kan kalangitan, padagos kaming nagsisilibrar sa imo sa daga, daing tapos na nagkukurahaw sa imong kamahalan.
Kagurangnan, ika ng God an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagatan mo, kagurangnan, ipinapamaranayan mo. Ang pagkabuhay mo, liwan, ipinapahayan. Sa tunay ikaw Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, han gabus na padi asin diakono. Siring man, girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, reyna kan mga martir. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan na patron, San Judas Tadeo. Si San Vicente, diakono asin martir, asinan gabos na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Nagtutubod sa kapangyarihan kan tataramon, mamibi kita sa mga tataramon ni Jesus. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo,
mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa arual daw itao mo sa muya ngunian, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na kami, mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. may pagmakulog sa kapwa, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo, hade asin halimbawa kan martires. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ang simong dugo, buhay na daig kasangkaran. Ikaw tinapay na banal, pinaak para sa mga dugo.
for the sick. Grant, Almighty and eternal God, everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church. Through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. Mention the sick person who is dear to you. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, na ang mga banal na misteryo na samong pinakinabangan ngunyan, magtao sa mo kaining kusog nin kalag, na naghimo sa paladan mong martir na si San Vicente nin Saragosa, na maimbod sa paglingkod sa imo, asin nanggana sa pagsakit. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Mga paisi, magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantiner kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya tong kolekta sa mga misa kang nakaaging Webes, nag-abot po sa 22,706 pesos and 5 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,239 pesos and 25 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 5,638 pesos and 60 centavos. Sa Domingo, Enero 25, iyo po ang ikaapat na Domingo nin bulan, asin tada Sunday. Kung saan, dadarahon po ang satong tada canister, asin i-offer po ini sa offertory. Asin maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kang nakaaging semana. Mga anonymous, duwang 5,000 pesos, 2,600 pesos, 550 pesos, apat na 500 pesos. PHSC Family, 1,000 pesos, as in Vandolph, Basilonia, 500 pesos. Diyos mabalos po. Sarong semana na lang po, tapos na po ang bulan nin Enero. Madalion po ang dalagan kan mga aldaw. Pero may pagkakataon pa po kita to participate sa pangapudan kan CBCP. January is National Bible Month. Sa bulan na ini, pinapanibago ta ang pagkamuot ta sa tataramon kan Diyos asin sa Biblia. In fact, this coming Sunday, pagbalik ta po sa simbahan, we will celebrate National Bible Sunday or Sunday of the Word of God. Assignment po, pakidara po kan sa indong Biblia, pagsimbangon niya na Domingo, whichever Mass, Saturday evening man yan o arin man sa mga misa ngunya na maabot na Domingo, igwa po kitang pagbindisyon nin mga Biblia, luma man yan o bagong Biblia, pakidara po digdi sa satuyang simbahan. If you wish to gift Bibles to your children o malaag po nin Biblia sa opisina nindo, pakidara po digdi tanganing bago i-enthrone, bago basahon sa kapamibian, mabindisyonan ta po digdi. May our love for Scripture nourish our Catholic life. Tindog po kita. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo asin ni San Vicente Diacono, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama asin an Aki asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, manindugan ki Kristo. Salamat sa Diyos.